Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Hambai. BJP taklai ADC hapchinai BJP. BJP taklai ADC hapchinai BJP. Kurukha, kurukha, kurukha motha, kengkha, kengkha, kengkha motha. Kurukha, kurukha, kurukha motha, motha kurukha. Kurukha, kurukha, kurukha motha, kengkha, kengkha, kengkha motha. Kurukha, kurukha, kurukha motha, motha kurukha. Kok rwui kok rwma hai samung tangliya. Imang nugwi khao chama mukthang wngliya. Kok rwui kok rwma hai samung tangliya. Imang nugwi khao chama hai mukthang wngliya. Prarthi Nirmal Debbarma song kwbang bwrwi kwplai khlainai. Bharatiya Janata Party ni prarthi Nirmal Debbarma song kwbang bwrwi kwplai khlainai. Bwskang ADC nirbachon song BJP ni prarthi Nirmal Debbarma song kwbang bwrwi kwplai. Motha, motha kurukha. Puila jati ulo party biyang thangkha tabuk sadi. Puila jati ulo party biyang thangkha tabuk sadi, tabuk sadi, tabuk sadi. Kurukha. Khosai kolok kolok khwlaiwi tang bai kolok. Tipra Motha yakarwi BJP phaio chwng khabai khubai lamsogo. BJP jindabad. 18 Takarjala Jampuijala prarthi Nirmal Debbarma song kwbang bwrwi kwplai khlainai. 18 Takarjala Jampuijala prarthi Nirmal Debbarma song kwbang bwrwi kwplai khlainai. Bharatiya Janata Party haphaino chwng kha kubui bai lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phaio chwng kha kubui bai lamsogo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Ang tongmani karon khe bisas khai tongmani, haphano je 5 bosor tongma jaga o mungsa no khaimani nukya hwnkhe ang bono nakarwi. Je bwswk family bwswk bwta kha tongo? Mane six family? Six family. 11 bwta. 11 bwta. Nini mung khe? Acha, kaka, nwng khe bo party yakarwi nai tini BJP banner romna nang? Tipra Motha o vote bo ano borok khel khaiya tongo. Hwnkhe oro ta chini party BJP le nok rok hwnkhe kaham hwnwi phaikha ta. Kaham hwnwi phaio. Hwnkhe, mane Tipra Motha o khe tamni bagwi khel khlaiya? Khel khaijakya. Vote roi tongsa se khel khaiya. Oh. Kuno mane nwng Tipra Motha ni kun pod rogo tong? Kwrwi ang. Mane haino tong kosong tongnai lukurok tana. Mane kun phino suk subida maya, asa 5 bosor sorkar chai thangkha. Kuno mungsa suk subida maya hwnwi. Maya. Acha kaka nini sinimung? Ananta Sadhan Jamatia. Oh, nini kami khe? Ramdol. Acha sir, tini bo party yakarwi nai, tini nongni BJP banner rom phaikha. Bwswk family bwswk voter? Hambai social media se ang joto phaima jak phaina norokno. Chwng tini jotono saimano o Biddi Bazar chwng luku awaimung pandani bisingtwi khlaina o jaga o Tipra Motha yakarwi nai chini Bharatiya Janata Party ni banner rom phaikha borok 90 poribar ni 292 voter. Chwng tini phungo bo haino koyekta jaga o thangwi nai chwng joining program chwng khai phikha abo jotono saimano. Ar tini borok o jaga o chwngno chini Bharatiya Janata Party no yagra rwnani bagwi nai chini o je 18 Takarjala Jampuijala kendro no chwngno kwbang vote bai pass khainani bagwi borok chwng bai kwtal bai halok manjak borok chwng khabai khukbai chwng bono lamsogwi nahakha. Omo bo thaio omo joining khaijagwi tongo? Obo wngkha Biddi Bazar. O Biddi Bazar, bazar sobha o? Biddi Bazar, bazar sobha ni bisingtwi khlainai luku awaimung pandani bisingtwi khlainai borok 90 poribar ni 292 voter chwng bai kwrwng phaikha. Omo khe suru Tipra Motha ni yakarwi phai? Only Tipra Motha ni thekhe phaio borok. Belai khe tini to omo hai khe daily no salbrum brum no joining khlaijagwi tongo nongni bisingtwi ba Tipra Motha yakarwi, IPFT yakarwi omo hai daily no, daily, daily no salbrum no joining tongmani no twi bo hai rok khao ma tong hai khe ba omo no twi tam kok sana kwcharna muchungo lukurokno. Jotono hambai jara channel nai tongnai rokno. Bishes khlaiwi Tripura rajyoni je voter rok Jonota Janardon bo bwkhao thik khe khlai tonglaha. Tak bwskango bisi ba je khe phano BJP no vote rwui nai. Oroni o alka khe khlaiwi age ancholik dol CPM wng thangmani theke alka khe khlaiwi nai. Elakano develop khlaiyani, dophano hamkari khlaiyani, thansa o tlang thangani bo uansugwi nai borok thik khlailaha je 12 tarik April o je khe phano BJP no vote rwui nai, kwbang khe khlaiwi nai, ADC o dokhol khlainai borok uansukma ono pakka. Omono nukjagwi tongo, protekta assembly o 28 ta ni bisingo 28 ta jagao no sabrum soye soye jemon tini oroni 90 poribar ni 292, miya phro Kila o bo haino 3 tarigo national president phaikha oroni o Samir Urang ji, aroni o bo haino 1021 poribar ni, aroni o na obo 121 poribar ni, 121, 321 poribar ni 1012 voter join khlaikha. Hai tei ta 9 tarikh o haino tei waisa hai khe ni mukhyamantri yago nawi narwk join khlaijaknai. Sabrwng join khlaijak tongo. Tini bo ang ayang phaiching Ompi Digi tini phaio, phaimo Takarjala o phaio. Tangwi male ani oro to painai painai, gana gindi bo chekap sa chwng pairogwi nai. Tini ADC o chwng dokhol ma khlainai ebong Khumulwng no kubui kubui Khumulwng khlainai. Kwchar majra borok bono simalwng khlaimani no chwng uddar khlaisinai hai hinwi. Hwnkhe chini protini Modi ni chini proti Doctor Professor Manik Saha ni netritwe nugwi nai bisas khlaikha. O bisas no chwng bahai narwknai ebong elaka unnoyon bahai khlainai, omono sai tongo. Chwngno 5 bosor nini madhyome ang ahban nai teibo jara taksano phaiya kho join khlai phaiya kho borokno ang sahogo. Tipra Motha, CPM wng tong chaya. Joto baksa khe phai samung tanglaino jotoni chubawi naino. Kaje nirok bahaino doino bwskang 10 tarik, 10 tarik April ni 4 ta jora twi prochar prosar tongkho. Boni poribo nirok join khlainai hwnkha khe chwng joto chwng join khlai rwnai. Haikhe chwng oroni kwtal Tripura chwng khlai lainai. Boni bagwi hambai. Belai khe hambai sir.